Бэс ыйын 21 күнэ былыр-былыргаттан аан дойду үрдүнэн бу күн күҥҥэ сүгүрүйээччилэр ытык күннэрэ. Айылҕа анаабытынан бу күн үрүҥ күммүт саамай уһуннук чаҕылыйа тыгар күнүс уонна түүн тэҥнэһэр кэмнэрэ кэлэр. Бу ураты кэмҥэ биһиги төрүттэрбит көхсүттэн көнтөстөөх күн дьоно, арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймахтара диэн ааттанар саха омуга айылҕа бу дьикти кэмигэр күнтэн күүс-уох ылаары итэҕэл быһыытынан үрдүкү айыыларга уонна сир-дойду иччилэригэр үҥээри, сүгүрүйээри ыһыах ыһаллара. Ыһыах ол аата сиэр-туом. Сахалар кыстыкпытын этэҥҥэ туораатыбыт диэн от-мас көҕөрөн, айылҕабыт уһуктан чэлгиэр кэмигэр үөрэн-көтөн ыһыах сиэрин-туомун толоробут. Былыргы сэһэннэргэ аан бастаан ыһыаҕы Омоҕой баай күтүөтэ Эллэй ойоҕунуун сыппайдыын ыспыттар диэн кэпсэнэр. Сахалар хайдах ыһыахтыылларын туһунан үгүс матырыйааллары 10 ахсыс, 19-ус үйэлэргэ биһиги дойдубутугар кэлэ сылдьыбыт айанньыттар, политсыльнайдар Линденау, Мак, Худяков, Серошевскай бэлиэтээбиттэр. Кинилэр бары ыһыах анал кэмҥэ уонна анал сиргэ оҥоһулларын, саха дьоно ааттарын-суолларын киэҥ сиргэ ыытаарылар, улахан ыһыахтары тэрийэллэр диэн суруйбуттар. Ол курдук ыһыах тэрийэр киһи, биллэр кинээс, дьоҥҥо-сэргэҕэ биир сыл иннинэ иһитиннэрэр эбит. Ханнык айыы ойууна, кэлиҥҥи кэмҥэ алгысчыт, ханнык бөҕөс тустарын, ханнык ат сүүрэрин сурах ыытан ыһыаҕар үгүс киһини ыҥырара үһү. Саха биллиилээх фольклориһа Саввин архыыпка бар матырыйаалыгар ыһыахха алгысчыт тыл этэригэр илиитин өрө уунан баран, бэйэтигэр аҕалан түөһүгэр тутан иҥэринэр диэн суруйбут. Бу уруйдаан ылыы диэн ааттанар эбит. Ол аата биһиги өбүгэлэрбит ыһыах күн сарсыарда эрдэ илиилэрин үөһэ уунан күнү көрсөр сиэри-туому толороллор эбит. Бу кыһалҕалаах кыһыны сааһы этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэммиттэрин үөрүүтүн бэлиэтэ буолар. Илиилэрин өрө уунан үөһэ үрдүк айыылартан, сир-дойду, от-мас иччилэриттэн саҥа кэлэр дьылга оҕо-уруу, сүөһү-ас дэлэйигэр көрдөһөллөрө. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги сахалар итэҕэллээх, культуралаах эрэ буоллахпытына атын омуктар ытыктыы көрүөхтэрэ. Ол иһин түҥ былыргыттан тиийэн кэлбит ыһыахпытын ыһан, алгыс этэн, үөһэ үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, быйаҥы, дьолу-соргуну көрдөһөн кымыһы ыһабыт. Урукку кэмҥэ ыһыаҕы үрүҥ ойуун салайан ыытар эбит буоллаҕына, билигин алгысчыт ыытар. Ыһыах күн иннинэ бука бары өрө көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, өбүгэбит төрүт мааны таҥаһын таҥнан, ыһыах аһылыгын бэлэмнэнэн, айыылартан алгыс ылаары бука бары түһүлгэҕэ түмсэбит. Ыһыах алгыһа саҕаланыан иннинэ тоҕус түптэни уматан алгыс түһэр түһүлгэтин ыраастыыллар. Сиэр-туом саҕаланыытыгар хомуһу тыаһатан, дьон болҕомтотун тардан турукка киллэриллэр. Алгысчыт тоҕус уол, сэттэ кыыс ыраас оҕолорунан арыалдьыттанан алгыс түһэр холумтаныгар кэлэн аал уоту оттон, уот, сир-дойду иччилэригэр, айыыларга анаан үрүҥ тунах ыһыах алгыһын түһэрэр. Бу кэмҥэ бар дьон чуумпуран, иһийэн, налыйан, илиилэрин иннигэр уунан алгыс ылан туруохтаахтар. Алгыс бүппүтүн кэннэ дьон бары илиилэрин үөһэ уунан туран үс төгүл уруйдууллар, айхаллыыллар. Онтон түөстэригэр ылан алгыһы иҥэринэллэр. Бу кэнниттэн кымыс иһиитин сиэригэр-туомугар киирэллэр. Аҕа саастаах дьахтар кымыһы сири иһиттэн удьаа хамыйаҕынан баһан ылан чорооннорго кутар, ону эдэр кыргыттар илиилэригэр тутан мустубут дьоҥҥо түҥэтэллэр. Сахалар өйдүүллэринэн үөһэ айыыларга алгыс тыла тиийдэҕинэ, бу сири иһиккэ араҕас сөлөгөй кэлэн түһэр. Ол аата илгэ быйаҥ бэлиэтэ. Оччоҕо кымыс испит киһи өйө-санаата ырааһырар, этэ-сиинэ чэбдигирэр, көрүүтэ кэҥиир. Кымыс иһии бэйэтэ туһунан сиэрдээх-туомнаах, кымыс иһэр кэмҥэ саҥа-иҥэ тохтуур, чуумпуран уоскулаҥнык, нус-хас уһуҥу-киэҥи сананаллар. Туому салайар киһини батыһа бары тэҥҥэ хамсаныахтаахтар. Бастакынан кымыстаах чороону илин диэки өрө уунан үс төгүллээн үөһэ дук гынан айыыларга туһаайабыт. Иккиһинэн, кымыс үрдүн үстэ үрэн иччилэргэ туһаайабыт. Үсүһүнэн, Уруу аймах ахсын аҕа баһылык киһи сиэллээх хамыйаҕынан сир ийэҕэ үс төгүллээн кымыс ибиирэн ыһыах ыһар. Нэһилиэк эбэтэр уруу аймах ытык кырдьаҕас киһитинэн алгыс чороонуттан кымыс үрдүн охтотторуу, ол аата кымыһы бу киһи урут иһэр, атыттар кини испитин эрэ кэннэ иһэллэр. Ытык кырдьаҕас кэнниттэн бука бары тэҥҥэ кымыстан биирдэ омурдуу. Ол кэннэ сонно тута кымыһы толорон биэрии уонна чороону сиргэ ууран баран кэскили баҕарар санааны түмүнэн, чочумча саҥата суох олоро түһүү. Испит кымыһы кытта ыһыах алгыһын искэ иҥэринии. Кымыс туох баар тымыргынан, этиҥ сааһынан, уҥуоҕун куодаһынынан тарҕаан эккэр-хааҥҥар бүүс-бүтүннүү тарбаҕыҥ, баттаҕыҥ төбөтүгэр тиийэрин ситиһии. Кымыстаах чорооннору түһүлгэ ортотугар чөкө-чөкө мунньан баран, алгыс оһуохайыгар киирэн көтөҕүллэбит уонна бэйэ түһүлгэтигэр тиийэн аймаҕынан ыһыах мааны аһыгар тиксэр малааһыны үөрэ-көтө саҕалаан ыһыах көрөн-нарын көҕүлүттэн тутабыт. Дьэ ити курдук ыһыах алгыһын ылан кыынньар кымыһын иһэн төрүт өбүгэ үҥкүүтүгэр оһуохайга кыттыһан улуу олоҥхоһут оллоонноон орон олоҥхотун саҕалыыр, күүстээхтэр быһыйдар күрэхтэһэн көрү-нары олохтууллар, ырыаһыт ыллыыр, үҥкүүһүт үҥкүүлүүр, саха дьоно барахсаттар күөх сайын үтүө күннэрин өрө көтөҕүллэн үөрэ-көтө көрсөр.